Profesór bolsa kandidatura 1000 resin garantidu hodi substitui profesór sira ne'ebé mak tama ona idade reforma obrigatóriu. Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares hato'o kestaun ne'e relasiona funsionáriu públiku 1900 resin, liuliu profesór sira ne'ebé tama ona idade reforma obrigatóriu. Governante ne'e hateten, daudaun ne'e profesór bolsa kandidatura husi ensinu báziku no sekundáriu jerál hamutuk 1000 resin mak seidauk koloka, tanba ne'e sei garante hela hodi substitui ba profesór reformadu sira molok ministériu halo tan rekrutamentu. Hanesan ita-boot sira akompaña katak desde 2023, Ministériu Edukasaun estabelese kuadru pesoál ba ensinu báziku ho ensinu, edukasaun pré-eskolár. Entaun, iha prosesu ne'e mós Ministériu Edukasaun halo teste ba bolsa de candidato dos professores. Iha bolsa de candidato signifika katak sempre iha reservas de professores iha bolsa. Iha balu mak ita koloka, maibé tuir lei katak sira bele iha bolsa durante tinan rua. I ba Ministériu Edukasaun, sorte boot ida ke estabelese sistema ida-ne'e, sistema ida ke ita dehan katak bele iha nia sustentabilidade, i de facto iha duni sustentabilidade tanba agora, kuandu profesores sira ne'ebé mak tama reforma, iha janeiru 2026, sei iha reforma obrigatóriu ne'ebé maka Komisaun Funsaun Públika aplika, Ministériu Edukasaun, pesoál husi Ministériu Edukasaun, rejime espesiál por volta de mil e tal pessoas, ne'ebé mak profesores, maibé Ministériu Edukasaun iha ona profesores sira ne'ebé maka preparadu tiha ona iha bolsa de kandidatu, ne'ebé mak iha períodu liubá seidauk koloka sira, agora simplesmente halo xamada ba sira, i kuandu sira prontu, ita haruka sira ba, troka fila fali ba iha profesores ne'ebé maka reforma. Talvez se akontese, mezmu ke ami iha mil e tal profesores, maibé sei la to'o tanba sei iha ema balu maka, ou profesores balu mak sira foin daudauk ne'e, sira hanesan, depois de Ministériu Edukasaun servisu hamutuk ho Institutu Nasionál Seguransa Sosiál ho Komisaun Funsaun Públika, nune'e mós ho Ministériu da Saúde, identifika profesores barak ne'ebé mak sofre moras prolongada. Entaun, la'ós de'it atu troka sira ne'ebé mak reforma, maibé mós tenke troka sira ne'ebé maka moras prolongada, maibé ezersísiu primeiru mak ita atu halo, ita koloka uluk lai númerus ne'ebé mak ita iha, i depois ita haree, halo fila fali kuadru pesoál, halo análize, i depois ita presiza tan, entaun foin halo fila fali tan rekrutamentu. Mas neste momento, ita uza lai númerus ne'ebé mak iha. Maibé ho 1300 e tal ne'ebé mak iha, rezervas ne'ebé mak ita iha agora ne'e, aumenta tan ho profesores ba ensinu sekundáriu jerál, sei iha mil e tal pessoas. Neste momento, ami dehan katak situasaun sei kontroladu hela. Dadus Ministériu Edukasaun nian hatudu, husi profesór 1000 resin ne'e sei iha bolsa kandidatura no seidauk koloka, kompostu husi ensinu báziku 900 resin no ensinu sekundáriu jerál hamutuk 400. Lamberto da Silva, GMN.